Le jour de dépôt de candidature pour l'élection partielle s'est passé dans un calme olympien à Bel Air le 11 juillet 2024. Tôt dans la matinée, le personnel de la commission électorale ont tout mis en place dans une grande salle de Bel Air SSS afin de recevoir les candidats dans les meilleures dispositions. Dès le son de la cloche à 9 heures, la première candidate est arrivée pour prendre des formulaires avant de revenir avec ses parrains, quatre au minimum, pour officialiser son intention de prendre part à la joute électorale du 9 octobre 2024 à Montagne Blanche, Grande Rivière Sud. Elle et ils seront 15 à la suivre dans le processus pour se porter candidat à cette élection de remplacement qui est la suite de la démission d'un député de la majorité gouvernementale au mois de février 2024 suite à sa révocation comme ministre. Événement politique attendu, les membres de la presse étaient présents pour couvrir cette troisième étape de cette élection qui a été précédée par le writ of election et la notice of election. Vers le coup de midi arriva le commissaire électoral qui fit un tour d'horizon avec ses officiers avant de parler aux journalistes présents. Eza midi, nou gagn mintnan enn kandida d'une alliance e kat kandida indepandan. Sa kat kandida indepandan la, ena enn ki mem pa par avek, enn kandida dan parti politik, nou telefone ki bann papie par avek, li retourne pli tar, e si bann papie kontigne par avek, pou et enn officer, misie Reddy pou bizin fer dan kategori enn kandida indepandan. Me sinon, tout se passe bien, nou deza midi, e mintnan nou atann 3 er pou la clôture, pou resevwar le kandidatir, e lalwa prevwar 1 er de tan ankor ant 15 er e 16 er. Ena obzeksion kelkonk, de ninport kisannla, dan kandida, enn personn, de ninport kisannla dan la lokalite, mem odela de la lokalite, kapav fer obzeksion. Dakor? Donk, a 4 er, nou va fer lekol a 4 er. Mintnan, ziska 3 er, nou kontign resevwar bann kandida. Quelques minutes après 16 heures, le returning officer a fait un bilan indiquant que 16 candidats étaient enregistrés, dont deux femmes et cinq membres d'un parti politique. Tre bien, kouma mo dir taler la, sirpri ki premie kandida finn vini ver 9 er 5. E nou ena taler trwa kandida ki pa parti, leres tou bann indepandan. Gramatin, nou fer briefing ar lapolis, ar bann staff, nou partaz bann travay, nou fer tou bann verifikasion. E la, nou ena fixe bann kandida ki inskri zordi. Bann kandida indepandan ki anvi retir zot kandidatir, zot pou ena ziska dimans 3 er pou fer li dan biro. Sinon, aster, nou fer koumans travay pou eleksion. E zordi, nou ena 126 plas pou ena dimoun pou al vote. Nou ena 34 plas kot pou fer konte landime. Osi, nou ena tou bann rezis ki nou vinn donn bann kandida, bann nou pou partaz sak plas, komie elekter pou vote, e nou pou rezis. Le haut responsable de la police a aussi parlé à la presse pour souligner que tout s'est passé dans la calme dans le village et avec les 30 officiers sur le terrain, il n'y a pas d'accrochage dans le village. Team ti ena pou okip rali epi bann march ki pou ena lor sime. Ok, tou sa finn termine. Mintnan la, ziska ler mo kapav dir tou finn pas tre bien san okenn insidan. Isi, le returning officer, se misie Reddy, li fer nou briefing avek so staff e avek lapolis, kot li vinn dir nou ki bann kiksoz ki otorize, kiksoz ki pa otorize. E tousala, mo finn brief mo bann staff tre, tre to le matin, e li finn poste zot dapre nou detail of duties. E vwala, nou, azat la, seki mo konpran, nou ena apepre 16 kandida ki anrezistre, e tou finn pas tre bien, pena okenn kandida. Qui dit dépôt de candidature dit déclaration de celles et ceux qui y prennent part. Voici les entretiens des candidats avec la presse mauricienne. E kreater. Se enn desizion ki kreater ti pran avan mem ki li kre bann lesiel ek later. Nou, nou kapav fer erer dan pran desizion, nou swazir intel oubien intel, me le kreater inn oule ki le sef li donn le ton de sa eleksion la. Si eleksion la realize, alor li pou enn premie dan Lil Moris, enn premie kot ou trouv nou slogan, li dir, Lil Moris bizin laverite. Laverite ki'nn pase kan sa misie la inn step down, oubien fors li pou step down. O fil de bann zour ki kanpagn la kontigne, nou pou trouv sa laverite la emerze e bann abitan sa landrwa la, zot pou kondann sa aksion la imennman, imennman, vedir avek rezonnman, avek konpreansion e leta de konsians. Mo pa krwar ki dan nimero 10, ena bann inbesil ki pou les zot anporte par linflians oubien par larzan, oubien par lintere, swa pou gouvernman. Nou kondann labsans Parti Travayis, nou kondann ankor enn fwa, nou dir, labsans Parti Travayis. Nou pran li dan la pli grann sinplisite, kouma li tann Jugnauth, li sove. Li per. Abe nou, kouma enn lider di parti, nou pe vinn fer fas avek lotorite, avek Leta, avek lot Rasanbleman Nasional ki osi pe oule pozisionn li kouma enn parti. Zot pou rapel plizier bann eleksion parsiel mo'nn pran par. Dan nimero 8, kiksoz ki zot bizin rapel bien, pourtan ti ena gran, gran tenor, me nou sorti trwaziem apre Pravin e Ashok. Set fwa la osi parey, nou konvinki ki nou pou amenn enn skor. Si zot ena bonn volonte pou fer eleksion la, nou pou amenn enn skor ki pou fer zot tranble dan Port Louis. Nou pou amenn enn skor ki pou fer zot tranble dan Port Louis. Nou'nn vini avek konviksion. Nou'nn vini pou reprezant set verite ki lepep net a la resers. Nou'nn vini osi kouma enn sitwayin di pei. Nou'nn vini osi avek nou drwa sivik pou nou donn valer sa eleksion parsiel la, parski finn ena enn kiksoz ki'nn mislead lapopilasion konsernan step down de sa kikenn ki'nn reintegre avek le gouvernman apre. Donk, lepep anvi kone. E atraver sa eleksion la, mo konvinki ki nou pou al laport par laport pou demann zot, ala nou moto la, ala nou slogan la, Lil Moris bizin konn laverite, bizin laverite. Ou kandidatir zordi, inpe enn sirpriz, dotan ki ou vinn inpe tar dan lazourne. Wi. Eski ou ti prevwar pou donn ou kandidatir dan nimero 10 depi lontan, oubien se... Non, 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 non. Nou ti fini swazir enn kandida, e mo bizin dir, e laverite, si mo pe dir Lil Moris bizin laverite, mo bizin dir ki nou kandida ki nou swazir, mo pou gard so integrite, so non, li ti deza eli dan landrwa isi, li de konviksion indou, me finn ena maldonn. Nou pa la pou kre bann, alavey dan eleksion, pou nou kre bann animozite popiler, me nou la pou respekte sakenn so dignite. Mazinn ou 5 er dimatin, vinn tap so laport e dir li to pa gagn drwa vinn kandida pou FSM. Isi, to pe vann lalit. Si to al kandida, zot kapav fer zot resers, zot bann zournalis intelizan, fer zot resers, zot pou trouve, to ena posibilite, to res 4 mwa. Res 4 mwa selman pou to gagn to pansion, nou pou fer koup sa. Donk, sa maldonn la, nou refer li o Kreater, li pou fer zizman. Mersi boukou a lapres ki la kanmem pou enn parti ki nou dir enn parti d'alternans. Nou ni sa bann parti tradisionel la, nou, nou ena, kouma Nando inn dir e kouma Rama touzour dir e Padma e Sylvio Michel, nou, nou ena leker. Nou pa bizin ki bann dimoun pey nou pou vini. Dayer, zot trouve, tou dimoun ki vini zordi, se avek zot leker. Nou, a Linion Moris, nou fer lopozision. Nando inn explike ki'nn arive avek Misie Hurdoyal, e mo pa pou revinn lor la, me selman mo kapav dir ke se swa pou le fils Dayal oubien pou Misie Hurdoyal, zot pena okenn laont, sharam nahi ba? Kouma zot kapav tourn zot ves, aksepte manz bann koulev koumsa, aval bann koulev? Nou, dan Linion Moris, nou enn ti lekip, nou enn lekip dinamik, nou enn lekip sinser, nou enn lekip ki responsab. Nou pe amenn propte dan pei. Pei bizin clean. Nou pe amenn integrite. Nou pe amenn lavolonte. Nou pe amenn serenite. Nou pe amenn onette. E sirtou, sirtou, nou pou demann bann dimoun dan nimero 10, krwar dan nou, parski nou, nou krwar dan zot. Ena boukou vilaz dan sa landrwa la. Bocage Cité, entre autres, Camp de Masque, Camp de Masque Pavé, Melrose, Montagne Blanche, Sébastopol, Clavet, Olivia, Clémencia, Bel Air, Rivière Sèche, Grande Rivière Sud-Est, Bramsthan, Caroline, Ecroignard e Trou d'Eau Douce, ki kanmem isi enn siper zoli vilaz peser. Nou demann tou sa bann dimoun la, vinn zwenn nou, koz ar nou, dir nou ki zot ena dan zot leker, parski nou, nou la pou ekoute, nou pa pou vinn inpoz nanye. Nou, nou la pou fer enn sanzman. Mantalite bizin sanze. Fason de fer politik bizin sanze. Sistem bizin sanze. E Linion Moris inn gagn kouraz met enn madam. Tou parti politik dir bizin met madam pou fer politik. Nespa, Padma? Exact. Me pou gagn kikenn, enn madam eli, be bizin met kandida. E se sa ki nou pe fer. Mwa, antan ke mama, antan ke granmer, mo'nn pas boukou mo letan alexteryer. Mo'nn retourne pou mo kapav ed mo pei, sorti mo pei dan sa trou nwar ki'nn arive la. Zot trouve ki inn telman inn kokin bann eleksion depi lontan, e mem pa'nn fer bann eleksion, ke se swa bann minisipal, vilazwaz ou ot. Hein? Mem ladernie fwa ti ena enn eleksion parsiel, pa'nn fer li. La, mo espere, mo espere MSM ena kouraz fer sa eleksion parsiel la. E ki li pa vini, li zwe kokin, li ale, ou sinon li avoy eleksion zeneral. Wi, pourkwa pa? Pourkwa pa? Me nou bizin ki nou donn laparol o pep de nouvo. Nou bizin retourn sa parol la. Nou bizin donn lepep leswa de nouvo. Nou pa kapav kontigne inpoz, anfin nou, MSM, Pravind Kumar Jugnauth, pa kapav kontigne inpoz seki li pe anvi fer. Mo pou koz de parol lor Navin Ramgoolam. E la, mo panse MBC kanmem pou interese. Trwa boutik, li ti dir li pa pou kourb latet. Bizin, si lefo bizin dekapite. Me dir mwa, kot li ete? Eski nou pena enn ze demokratik? Eski tou parti politik pa sipoze la? Zot pe met enn lour fardo lor mo zepol kom sel reprezantan de lopozision. Me mo dakor pou fer li. Mo pou fer li pou nou parti politik. Mo pe fer li pou bann Morisien. Parski li inportan ki nou redonn laparol o pep. E mo espere ki tou lopozision vinn deryer mwa. Mo pe fer enn apel, an fin de kont. Donk, seki pou arive, pou arive. De tout fason, si pena parsiel, pou ena zeneral, e lepep pou regagn drwa dir kisannla li anvi o pouvwar, kisannla li anvi avoy deryer bann baro. Parski se sa ki pou ariv zot, e se sa ki zot gagn per, e se pou sa ki zot kokin sak fwa bann eleksion. E dernie eleksion ti kokin. Sa, nou sir. Petet pena prev, me nou sir lor la. Vwala. Nou, Linion Moris, nou sinbol se lame dan lame. Nou la pou zot, pou bann abitan nimero 10, pou efektivman, si ena eleksion zeneral, nou pou partou, nou pou ena kandida partou dan tou Lil Moris, parski nou enn regroupman de sis parti politik, ke se swa GREA, 100% Citoyen, Mouvman Patriotik, kot mwa mo ti sekreter zeneral e Jean-Claude Barbier ti prezidan. Donk, GREA ena Dave Sunnasy, José Moir, Ivor Tanyan et d'autres encore. Et GREA, il y avait évidemment Rama Valayden. E LPM, donk nou, nou apel nou LPM. Lerla nou regroup nou avek trwa lezot parti, setadir Rassemblement Mauricien de Nando Bodha, avek tou bann kamarad. Dayer, depi pa mal letan, nou pe travay avek zot e nou santi ki nou ena enn akorite, nou ena enn amour, nou ena enn sazes dan nou ki nou kone ki nou pou aboutir. Answit, ena Les Vrais Fraternels. E la, sapo a Sylvio Michel ki inn vinn avek nou, parski nou santi ki nou bizin bann dimoun ki ena lexperyans e bann dimoun ki genuine. Silvio, kom zot konn so parkour, mo pena nanye pou redir lor li. E mo remersie Padma avek Parvez Dookie. Padma inn sorti depi Paris pou li vinn isi, pou li vinn kandida. Kot nou ena bann fam de tranp. Nou ena bann fam, mwa, mo'nn fer 25 an a lexteryer, apar mo letid. Mo'nn travay, mo'nn gagn lexperyans. E Padma parey. E nou ena enn lot madam, Kalinka, ki dan Rassemblement Mauricien. Nou'nn kit tou laba. E nou'nn vini. Nou'nn vini kifer? Parski nou anvi ed nou pei. Donk, viv les femmes, viv l'Union Maurice, viv les habitants de numéro 10 et vive la République. Soley la for, ansam nou pli for! Mo tenir an premie lie dir tou bann Morisien, tou bann elekter dan nimero 10, zot inn fer mwa konfians, kom enn solda ki mo la, mo pou lor terin e mo pou fer de sort ki mo protez zot, mo defann zot, kouma mo abitie fer kom avoka. Anmemtan, li bon ki zot, si zot konn enn zafer. Mo finn zwenn le MSM parski mo enn zenn profesionel e sa konfians la, nou lider inn fer konfians enn zenes. E sa, apel sa politik inkliziv. E sa politik inkliziv la, se zelev nou, bann zenes ki pou pran relev dan sa pei la. Nou pa dinozor. Zoli koze. E sa, zoli koze. Lider la, li enn lider prop, li enn lider solid e li ena enn bon vizion. E pou sa, akoz sa nou dir, soley la ankor for! Leve pavyon! Pravin pou revini! Nou bizin osi rapel ki 24 an de sela, 24 an de sela, papa, Raj Dayal, ti alim enn flanbo isi, dan nimero 10. E pou sa, mo fier pou konfians ki Premie Minis inn donn mwa, me osi avek boukou lemosion. Sa lemosion la parski le Premie Minis, Pravind Jugnauth, inn fer mwa konfians e li pe donn mwa lokazion pou kontign alim sa flanbo la dan nimero 10 pou zot. E pa bliye, nimero 10, pa ninport ki nimero sa. Nimero 10, se Maradona. Nimero 10, nou pou met gol! Nou pou fer lopozision kone ki noumem nou pou gagne. Nou al ver laviktwar, kamarad! Ansam nou pli for! Leve lame! Leve pavyon! Ofet, vandredi, mo'nn deside pou met mwa kandida e mo'nn kontakte tou mo bann koleg, lafami, siport mwa. E mo remersie zot tou, mo lafami, mo mama, mo priest, ki enn sirpriz pou li, li pa okouran. E tou bann dimoun nimero 10, mo pou dir zot siport mwa, enn gran siport, parski nou ena de o e de ba dan lavi. Nou enn dimoun middle class, nou bizin ed nou popilasion antan ke modes par noumem, parski nou gagn boukou difikilte depi 2017 pou vinn 2023. E an 24, sa pe kontigne. Se pou sa mo la, me bann rezon personel, mo pou donn zot apre. Mwa, mo enn retired polis, serzan polis. Wi. E aster, mo trouve ki nou bizin fer kiksoz pou lepei. Mo deza travay 44 an pou sa pei la. La, mo anvi refer ankor pou sa pei la, parski pei la bizin. Nou pa le pei koule. Mo anvi travay pou sa pei. Mo le, mem media, mem lepep, mo le donn mwa koudme, donn mwa koudme. Si pei la bizin. Parski nou ena problem laverite. Se sa motivasion ki'nn fer ou partisip dan sa eleksion parsiel la? Wi, wi. Kone, tou sitwayin ki travay pou sa pei. Pa mwa tousel. Si tou sitwayin fer enn ti bout, li vinn boukou. Alor, si a bon, mo pei sorti gagnan ladan. Parski tou letan mo travay pou mo pei, 44 bann, pa isi sa, pa isi sa. Gran zafer sa, 44 bann. San okenn problem, travay. Mo met mo lavi an ze pou mo sov dimoun dan travay. Zordi, pei bizin mwa, mo oblize desann leterin. Mo oblize desann. E rezon, mo ti enn konseye, mo touzour enn konseye distrik de Flacq, ki mo eli a Trou d'Eau Douce. E lakantite travay ki mo pe fer dan vilaz e partou dan plizier landrwa e dan nimero 10. E bann inn ankouraz mwa, dir mwa koumsa, si to deza pe fer sa kantite travay la, me lans twa, e pou lans mwa, mo kapav fer mie pou le vilaz e pou tou nimero 10, mo kapav fer boukou pli bien. E mwa, se enn plas ki mo extra kontan, mo anvi devlop li, mo ena enn vizion kouma mo anvi Lil Moris ete, e se pou sa ki mo anvi lans mwa. Ki motivasion, ki ou bann motivasion? Sosial. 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 Bien kontan fer sosial, e toultan bien kontan ed dimoun. Se enn plezir pou mwa, se enn lanvi ki extraordiner, ki mo anvi lans mwa dan politik. E pou kapav sanz, e sa bann zenn ki nou ena aster la la, pou diminie ladrog, pou diminie plizier kiksoz ki nou ena dan le vilaz. E sa fer mwa plezir azordi vinn depoz mo kandidatir lokazion parsiel nimero 10. Kouma zot kone, ena enn parsiel, an lokirans, enn minis ki vinn demisione. Li demisione le mwa fevriye, azordi nou an zilye. Nou pa'nn gagn okenn explikasion ziska prezan, ni de lapar de gouvernman, ni de lapar de minis, de ex-minis. E mwa, antan ki enn zenn, mo santi mwa revolte. Mo konserne pou mo pei, mo anvi ed mo pei, e mo trouve ki nou bizin vinn de lavan, nou bizin vinn de lavan pou ki nou kapav sov sa pei. Alor, dan sa loptik la, mo trouve li inportan ki nou vinn poz kandida. E nou gete kouma sa pou ete. Nou kone parsiel la, li paret inpe difisil, me kanmem sa, nou stand la, nou res touzour ferm ziska lafin. Mersi. Ki motiv ou, hein, pou et kandida? Ki motivasion deryer sa? Ba, motivasion, se ki mwa enn social worker dan mo landrwa, mwa enn prezidan enn Force Vive, e ki toultan nou dan sosial, e nou swiv enn tipe politik osi. Lafason ki pe fer politik, lafason ki pei pe ale, mwa, mo trouv li diferaman, mo trouv li, li bien inkietan pou nou bann zenn dan nou pei. E ki mwa, antan ki enn zenn, mo anvi partisipe pou ki enn zour mo kapav, enn zour, fer mo lavwa tande e ki ed nou pei. Ki fer, parski mo pa tro satisfe ek bann parti tradisionel, bann program ki zot ena, hein? E, wi, nou ena enn nouvo azanda, hein? Pou fer Moris prospere pli boukou, pli boukou met meritokrasi, hein? Sa. Kan ou dir enn nouvo azanda, ki ou pe dir, hein? Ki dir enn nouvo azanda, ki ete sa? Zot inn al mansione bien pe, me nou, nou pou konsantre plis lor la ki manier fer, par exanp, losean, kouma dir, losean ble, losean ble pou, hein, pou servi nou resours natirel, anfin, hein, pli bien, hein. Wi. Ok, pa sa, ok. Sa enn, apre plis ankor, ena bann lelevaz, bann, you know, bann agrikiltir ki nou bizin devlope, seki mo panse ena enn mankman dan nou pei. Hein? Manier, li pa bon, sa kiksoz, mo pa trouv zafer. Ena dimoun ki fini travay dan gouvernman, fini gagn 60 an, li ankor travay 5 an. Bizin pran dimoun. Ena dimoun pa andikape, li gagn pansion. Li pa bon. E la, avan ou ti pe poz kandida pou Parti Malin, wi. Mo ti pe Parti Malin, li pa ti lakaz. Li ti lakaz. Sa pa ti parti. Soz. Se ou ti pe poz pou Parti Malin. Wi. Bien, kouma ou dir, mo mem pa bien, mwa. Kot sa, wi, se... Li vinn gran, li va ti vote. Mwa, mo finn partisip dan sa eleksion parsiel la, e mo ti bien kontan pou ena sa eleksion parsiel la, e ziska ler nou pa okouran, e sa interes mwa, parski mo ena enn vizion pou pei, e sirtou dan la seksion nimero 10, e mo trouve kouma Misie Hurdoyal inn ale ziska ler, nou pa okouran ki rezon Premie Minis inn revok li, e li osi li pa ena okenn rezon ki fer inn ale, e se pou sa ki finn enn eleksion parsiel. E mwa, mo abit Plaine Magnien. Ou pe koz kandida indepandan? E mo pe koz kandida indepandan. Ou vinn avek Misie Selvia, si mo pa tronpe? Non, non, non. Selvia, akoz mo pa ti ena bann parin, mo bann parin, mo ti inpe retar, mo bizin pran parin avek li, mo kapav akonplir mo. Tou bann kamarad malere vinn get mwa, dir mwa, "Fao, kifer to pa poz kandida, twa, tou sa bann dimoun la pe al poze indepandan. Me twa osi to pe al poze, parski to ena eli kat fwa, twa. Trwa, kat fwa to ena eli, me kifer to pe vini, to pa vini?" Se tou sinp ki fer mwa vini. Epi mo deza inn fer travay sosial boukou. Mo finn, ler mo ti dan, ler Misie Hurdoyal ti minis isi, mwa ek li, li ti District Council, nou fer boukou, boukou pou nou vilaz. Nou amenn mediklinik, nou finn amenn bazar, nou amenn enn ta evolision, nou amenn bann ti, hein, e bann street soccer, partou nou finn mete. Me dimoun dir mwa, be al met enn ti kandida, twa osi, to kapav fer nou plezir. Ou konfian? Me, get sa, personn pa konfian dan lavi. Konpran la? Ninport ki dimoun, li pa kapav dir li konfian. Fode li ena sa benediksion Bondie la, avek li travay. Ek so travay ki li, tou zafer, kan ou travay bien, ou rekolte bien. Kan ou fer move, ou rekolte move. Me toultan nou, nou dir, toultan nou bizin fer pou bann dimoun mizer, bann malere ki dan problem, ki pa pe kapav fer nanye, nou dibout pou bann dimoun. Mersi, misie. Se tou. Me a tout, wi. Bon, ankor konseye vilaz. Misie Farouk Ladou. Mersi. Ki bann lanze ena dan sa sirkonskripsion nimero 10 la? Pardon? Ki bann lanze ki ena dan sa sirkonskripsion la? Lanze ki ou le dir mwa, pou pa, Ki bann problem, ki bann problem ki ena? Vwala, problem zame fini. Ou kone? Problem zame fini. Problem toultan ena. Toultan dimoun plengne. Plengne la, dimoun ena toultan li plengne. Li gagne, li perdi, li plengne mem li. Me vwala, lakoz sa, nou vini zordi, nou gete ki nou kapav fer. Nou pa kapav fer gran zafer, me nou kapav fer enn ti zafer pou enn ti dimoun kan li vinn kot nou. Nou pa kapav retourn li lame vid. Nou donn li enn kiksoz, li ale.